أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam ha jungjungan natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, sarta' sin manga kawm kaluarga niya atawa kan family niya, iban na sin katan kasahabatan niya, bang man dugangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in karayawan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam sampay pa adlaw kiyamat. In pangadjian natu' ha dum ini, unu in sabab mayta' in jungjungan natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam naraak siya nag-Isra iban nag-Mi'raj. In mula-mula sabab di ha ini, matampal, amuna in parkala' sambahayang. In rukun Islam lima, tumagna' dayn ha sahadat sampay pa hajji. In upat parkala' yaun, piyangandul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Jibril alayhi salam, diya atawa piyag-amanat madtu pa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya awn antara' sin Tuhan iban sin Nabi, amuna in Jibril. Adapun in parkala' sambahayang, wala' piyangandul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin hinang suluhan, ha antara' niya iban sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buwat malaingkan subay personal hitukbal niya pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amuna ini in sabab dakula', salaggu'-laggu' maksud iban sabab dakula', hangkan in Nabi diyaak nag-Isra iban nag-Mi'raj. So, ini lilayun ta insya Allah kunsum dum. Sa' awn dayn ha manga sabab kaibanan, duwa parkala'. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam piyapag-Isra iban pag-Mi'raj sin Nabi na, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk dayn ha sabab didtu, biya' sin kiyahatihan taniyu kiyabayta' ha lawm sin tarikh atawa kan Siratun Nabawi, imabut man in umul sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 50 tahun, nawapat dayn didtu in amaun niya hi Abu Talib, anak sin Abdul Muttalib, taymanghud hi ama' niya. Damikkiyan duun da isab ha tahun yaun, nawapat in Khadijah bintu Khuwailid, amuin asawa puun sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ha tahun da yadtu. Hangkan in tahun yadtu ngiyanan siya Amul Huzun atawa Amul Hazan. Tahun kasusahan, salaggu'-laggu' jimatu ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miyatay in amaun niya, amuin gaus bugbug niya, nahinang niya taming atawa kan tampan, dayn ha pamuhinga' sin kampung usba waris niya, amuin manga sila wala' simud pa Islam, labi awla in Abu Jahal, in Abu Sufyan, iban sin kaibanan pa. In nahinang didtu tampan, hangkan sila di' makapamunu' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam tampak, atawa laung ta aktual, dayn ha sabab sin pamaugbug sin Abu Talib. In Abu Talib wala' siya nagmuslim. Way, sampay siya miyatay siya, nakaguwa' sa dayn ha tiranan sin agama Islam. Sumagawa' ha waktu sin kabuhi' niya, siya in gaus bugbug atawa kan tuku sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in nangatasi, amu biya' katu', bang sawpama anakun in ligad mu harap katu', ligad ku pa lawa. In pamaugbug sin Abu Talib. Pagkatu' negotiate in Nabi Muhammad, sin manga awn niya amuin wala' nagmuslim, papahundungan kaniya in pagpasaplag sin agama Islam. Bang in maksud na magbihaun na supaya siya kakilahan, Mahinang siya nakura', nahinang namu' nakura'. Negotiation yadtu, ha antara' sin Muslim iban sin bukun Muslim. Bang sawpama in maksud mu, ya Muhammad, hangkan kaw nagbihan, mabaya' kaw ikaw in mahinang tau biya' artaan, ha lawm sin Makkah ini, na punun namu' in alta' namu' katan hidihil namu' kaymu. Ikaw in palabihun namu', in daya mu dayn kamu'. Damikkiyan bang in maksud mu mabaya' kaw, dayn ha manga kaanakan namu', umasawa, na pami' ikaw laung sin manga kafir, laung sin manga amaun niya amin wala' nagmuslim. Hati niya hidihil namu' kaymu in kabayaan. Na laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahi dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan pa hidihil niyu pa lima kutu in suga. Iban pa lima kulawa hibutang niyu in bulan, hidihil niyu kāku'. Bang maksud niyu papahundungun niyu aku magda'wa, manawag-tawag ha katunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala, amu in patut sumbahun, di' ku yadtu hundungan. So, dayn ha sabab yadtu, simung in ama sin manga sila amin bukun Muslim. Na in namagbug kaniya timampal amu in amaun niya, hi Abu Talib. Laung sin Abu Talib, bang sawpama ligad mu pa tu, ligad ku pa lawa anak. Pasampaya in panawag-tawag mu ha Islam. Sumagawa' wala' nagmuslim in Abu Talib. Way. Na damikkiyan puas sin kawapat sin Abu Talib, na puas man sin miyatay in Abu Talib, nawapat in asawa niya puun. Pagngānan hi Khadijah bintu Khuwailid. In Khadijah bintu Khuwailid, hambuuk businesswoman ha Makkah, sa multi-billionaire. In tau Makkah katan agun kiyadihilan niya buddi. Kiyabuddihan niya. Dayn ha manga sila palitu atawa businessman, iban sin bukun, in Khadijah bintu Khuwailid pananabang siya. In mabaya' mag-usaha, daakun niya mag-usaha, amin maingat mag-usaha, siya in magkapital. Hati niya magsud sila, magsapali. So, in parkala' yadtu, mahinang yadtu biya' laung ta na buddi, utang na loob laung sin Tagalog. Sin manga tau Makkah, dayn ha bangsa Quraysh kan Khadijah. Ha waktu man naasawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in Khadijah bintu Khuwailid, nahinang yadtu bang biya' katu', taming. Amin makapupu' sin baya' nila mamuhi' ha Nabi Muhammad, pasal sin amin bakti atawa utang na loob nila kan Khadijah bintu Khuwailid. Amin asawa sin Rasul. Ha umul sin Nabi 5 tahun kulang labi, sampay 5 bitiyu-tiyu. Miyatay in Abu Talib, ubus nawapat isab in Khadijah bintu Khuwailid. Nagdura yadtu karuwa. So, dayn ha sabab sin kawapat sin duwa yaun, angan-angan sin manga sila mushrik ha Makkah, waktu nila na mamunu' ha Nabi Muhammad. Sabab wayruun na biya' kami, wayruun na laung ta biya' kabugaan nila, biya' kan Abu Talib, biya' wayruun na isab laung ta na biya' kalumanan nila, biya' kan Khadijah bintu Khuwailid. So, in tahun yaun ngānan siya Amul Huzn atawa Amul Hazan. Tahun kasusahan. Salaggu'-laggu' ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, ha? Dayn ha sabab yadtu, before man siya naghijra harap pa Madina, atawa naglain, more or less umul niya suukan na 53 tahun. Dayn didtu, bang biya' katu', amuna in nakaprograma, daakun siya mag-Isra iban mag-Mi'raj. Bang biya' katu' piya-vacation siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-tour. In pag-tour sin Nabi Muhammad, bukun sadja di ha ginlupaan, harap pa taas. Amuin di abutan sin bangsa manusiya'. Sambil in Jibril alayhi salatu wassalam, panghu' sin katan malaikat, in tampat, in lugal kiyaabutan sin Nabi ha dum yadtu, wala' niya kiyaabutan. Amura in jungjungan natu' Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' sin manga pangaddatan sin manga tau dayahan, bang sawpama stress, nakalandu', awn biya' manga problema, awn panisting, bini-bini katan. In hinangun sin manga tau dayahan mag-tour sila. Madtu pa manga Europe yadtu, mari pa manga Japan, unu-unu ba in hula', mikadtu nila, mag-relax. Biya' yadtu. Na in biya' katu' di ha probinsya, amin miskin, na lumag kita lugal biya' manga sa biya' mahunnuk yadtu. Di malingkat bang biya' aturun mu biya' in manga dahun kahuy, buhi'-buhian, in manga jambangan ba ini, higad dagat. Biya' in pangaddatan, hangkan biya' katu', biya' yadtu. Supaya yadtu biya' malibang yaun, libang. Hangkan yadtu diyaak siya nag-Isra iban nag-Mi'raj, in maksud didtu libang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangatayan sin Nabi Muhammad, sabab bakas siya nagdukka. Nagdukka siya tu na kalandu'. Na miyatay in amaun niya amu in gaus bugbug niya. Damikkiyan nawapat in asawa niya puun amuna hi Khadijah bintu Khuwailid. So, diyaak siya nagturu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In piyagbiddaan sadja, in piyagturan sin Nabi Muhammad, in sasakatan, bukun biya' sin sasakatan bihaun. In Mi'raj yadtu, in ngan sin Mi'raj, biya' sin malu na Miknas. In Miknas ini sasapu. In Mi'raj hangkan biya' katu' hagdan. Panyap yadtu. Oh, hagdan. Bang biya' manga katu' probinsya, bang biya' manga latest kuwan na laung ta, bukun na biya' yadtu, biya' manga laung ta namin manga elevator yaun. Kita' niyu biya' manga spaceship yaun. Awn sa tu, bukun na magkuwan biya' namin, biya' sadja, biya' sahaya yaun. Bus, biya' segundo, nalawa' mu tu. Something biya' tu, tinantang niya. In Nabi Muhammad mismu namayta', in amin Mi'raj yadtu, amin biya' sasakatan niya yadtu, biya' katu'. Wayruun pa siya nakita', dayn ha salingkat-lingkat, piyapanjari sin Tuhan dayn sin didtu. Nabi mismu namayta'. Amu yadtu in biya' katu' in biya' gabanan niya. Didtu siya ha Baitul Maqdis, amin pagngānan, simakat siya madtu pa taas sin batu bargantung yadtu. Ampa siya simakat pa Mi'raj. Dayn didtu harap pa langit amin dihad ampa mari pa dunya. Ubus ha pa langit hikaduwa, pa langit hikatū, hikaupat, hikalima, hikaunum, hikapitu. In hikawalu niya Sidratul Muntaha. In Sidratul Muntaha, di' kita makaiyan biya' sin layu' sin lupa' iban sin langit yaun. Misan pa yadtu manga lipatun makahangibu. In layu' niya yadtu, in layu' sin amuin pitung lapis langit pataas harap pa Sidratul Muntaha. Dayn ha Sidratul Muntaha, in hikasiyam lambang pagngānan Mustawa. In Mustawa yaun, bang sumulat in kalam yadtu, amin ballpen, sumulat sin record sin manusiya' didtu ha aras. Karungugan na in mawn pa Mustawa in sagingsing niya. Karungugan. Kiyabayta' lawm sin kitab Mi'raj. Dayn ha Mustawa, hikahangpu' lambang amuna in Arsh. In Arsh, amuna yadtu, biya' katu', in astana' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Katan piyapanjari sin Tuhan, wayruun na lumaggu' dayn sin Arsh. Bang sawpama, iyupama sin manga sila magsisipat. Bang laung niya hibutang mu madtu in dunya ini, iban sin pitung lapis langit ini katan, biya' da sin hambuuk itlug manuk yaun, biyutang mu siya ha bud, amin piyu mu na in bud salaggu'-laggu' di ha dunya ini. Biya' diin sa parati niya, lunun niya yadtu biya' yan, lapisun, pagsugpatun biya' yan, in pitung lapis langit iban sin lupa'. Biya' yadtu in laggu'-laggu' niya ha Arsh. So, amuna yadtu in hambuuk maksud didtu, hangkan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, diyaak siya nag-Isra iban nag-Mi'raj. Bang biya' katu' piyapag-relax siya, nag-tour siya. In agaran niya, bukun biya' sin agaran sin manga sila amin manga, amin tau puti', yan amin latest na agaran, bukun biya' yadtu. Bukun biya' yadtu. In tanda' niya, in sasakatan di amin hinang di ha dunya, di' siya dumagpak madtu pa langit, di'. Amura in abutan niya, amura in bulan. In yadtu dayn ha ijin sin Tuhan pa isab. Bang di' kabayaan sin Tuhan, di' sila makadtu. Sa' in sasakatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, limagbas siya pa pitung lapis langit pataas. Amuna in Mi'raj ngan niya. Biya' katu' biya' manga, hibutang ta biya' manga kuwan ba, unu na ba, biya' manga elevator, no. Yan pagkakitaan natu', ay duun na kabun natu', bukun biya' manga spaceship yan, di ba? Taan niya tu. Karay da tu biya' malawa' mu tu, eh. Biya' hantang biya' amin kumilat sadja, something biya' tu siya. Sa' in bayta' sin Nabi, bukun biya' tu. Sabab in yadtu, ma-describe ta. Amin hinang sin manga scientist. Ma-describe ta yadtu. Adapun in katan amin panyap ha lawm sin surga', iban sin lumi madtu pataas yadtu. Di' ma-describe sin manusiya' in lingkat iban sin dayaw niya di'. Hadis qudsi yadtu, ولا خطر على قلب بشر. In kapanyapan ha lawm sin surga', dayn naman ha bidadari, iban sin kabahay-bahayan, astana' katan didtu ha lawm, amin kapanyapan katan, di' yadtu abutan sin pikilan sin manusiya' biya' upamahun siya. Amin describe-un, paragbusun biya' pa hidrawing biya' di' yadtu abutan. Biya' hāti in lingkat. Hangkan in Nabi, kita' aku in Mi'raj, Way pa aku nakakita' salingkat-lingkat piyapanjari dayn ha yadtu. So, mari kita pa Isra iban sin Mi'raj. In hati sin Isra ini, Isra. Amuin miyanaw siya ha ginlupaan, sa' nangura' siya ha taas sin Buraq. Amu yadtu in maana sin Isra. In hati sin Mi'raj, amuin sumakat siya harap pataas na. Dayn ha Makkah, kimmat panahun 4 adlaw, harap madtu pa Baitul Maqdis. Amu yadtu in Nabi, biya' katu' biya' yadtu siya. Miyamanaw siya biya' yan, ha ginlupaan sa' in siya nangura' ha taas sin Buraq. Harap madtu pa Baitul Maqdis, pa Palestine. Didtu man ampa siya simakat harap madtu pataas. Amuna tambuk na manga maksud. Sa' in maksud dakula' amuna in parkala' sambahayang. Yadtu hikaruwa maksud. Mayta' siya diyaak harap, mayta' siya diyaak sin Tuhan, nag-Isra iban sin mag-Mi'raj. Diyaak siya nag-relax. Sa' bakas siya liyabay panandas, salaggu'-laggu' panandas. In Rasul sallallahu alayhi wasallam tumtuma niyu. Bang awn dayn kātu'niyu, piyag-anak mari pa dunya, wayruun na ama' niya, in Nabi Muhammad limabay yadtu kaniya. Bang isab awn dayn kātu'niyu, bata' pa, miyatay na isab in ina' niya, in Nabi Muhammad naghapin yadtu kaniya. Ha umul sin Nabi 6 tahun, nawapat na isab hi ina' niya. Ha umul niya 7 bulan ha lawm sin pakandangan hi ina' niya, nawapat in ama' niya. Ha waktu man siya nag-umul, imabut in umul niya 6 tahun, miyatay in, nawapat isab in ina' niya. In nangip niya apu' niya, hi Abdul Muttalib. Ha umul niya 8 tahun, miyatay isab in apu' niya, hi Abdul Muttalib. Ubus in anak sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumtuma niyu, in anak niya pitu, tu usug iban upat babai. In tu usug miyatay sibi'-sibi' pa. Bang awn dayn kātu' bakas kiyamatayan anak, duun na ka anak mu first, hikaduwa, amu in sibi'-sibi' pa, in yadtu bakas liyabayan sin Nabi. Liyabayan sin Nabi. Mas the worst in nag-happen ha Nabi dayn kātu'. Tu anak niya usug, wayruun nabuhi'. Biya' katu' sibi'-sibi' pa. Bulanan atawa kan tahunan biya' nawapat na, atay na mukti. Damikkiyan in anak niya upat babai. Yabut paghula' katan ini. In anak niya tu yaun taga bana, taga paghula', miyatay nakauna dayn kaniya. In umul sin Nabi 62 tahun, in anak niya babai tu yan, miyatay nakauna dayn kaniya. Amura in anak niya buhi', ha waktu kawapat sin Nabi, amura in Fatima, Fatimatuz Zahra. Puas man sin 6 bulan kawapat sin Nabi, miyatay isab in Fatima. Na hangkan bang biya' magdā kasusahan, in katu' minor. Siwi'-siwi' da in amin limabay dukka katu'taniyu. Mas nakalandu' atawa kan the worst in nag-happen ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na waktu man siya nakaanak, nakaasawa, amin babai tabiya' da kan pilihan. Mahinang niya tuud biya' habay, habay-habay dakula'. Amuin di' siya bang biya' katu', amuin biya' mabunu', biya' amuin tamparasa yaun, misan biya' on the spot yaun. Awn planu sin manga mushrik ha Makkah, sa' bunuun siya pagtaykuran. Amuin bang awn dapat amuin di' kaingatan. Sa' in di' nila tikakuan, hikabunu' ha Nabi tampak. Pasal sin amuin buddi sin Khadijah bintu Khuwailid kanila, nakauna yadtu. Kiyabuddihan, in katan businessman kiyabuddihan. Damikkiyan in bukun businessman. Bang katu' natabang yadtu in sin Khadijah. Damikkiyan miyatay da isab didtu ha tahun yadtu, in amaun niya hi Abu Talib. Amu yadtu mahinang niya taming atawa habay, dayn ha manga taymanghud, dayn ha manga amaun niya. Amuin magnakura' mamunu' kan Nabi, manga kan Abu Jahal, hinda Abu Sufyan, amuin wala' pa nag-Muslim. Iban sin kaibanan pa yadtu. Sa' in nahinang didtu biya' katu' biya' tampan, amuna in amaun niya hi Abu Talib. Parahal wala' nag-Muslim in Abu Talib, sa' biyugbugan ni Nabi Muhammad. Nahinang yadtu habay dakula'. Pag'ubus ha umul sin Nabi 5 tahun, nawapat in duwa yadtu nag-agad. Nakauna in Abu Talib, miyatay, ubus ampa isab nawapat in Khadijah bintu Khuwailid. Sa' hangka tahun da yadtu, sibu' da tahun niya. Sa' tahun na 2021, something biya' yadtu. Hangkan siya yadtu, diyaak siya yadtu nag-vacation sin Tuhan. Piyatur siya, sampay limiyu siya dayn ha taas langit, pitung lapis langit pataas. Sambil siya nakaabut madtu pa aras. Amu yadtu in hikaduwa sabab. In hikatu sabab hangkan siya nakapag-mi'raj, Naawn in paglugat, in pag-alugaga laung sin Tausug. Sin amu in duwa parkala' salaggu'-laggu' piyapanjari sin Tuhan. Unu didtu, amuna in langit iban sin lupa'. Naglugat yadtu. In yadtu, karna' sali' sin amu in laung ta na makhluk atawa piyapanjari sin Tuhan. Hangkan nasabbut ha lawm sin Qur'an, in manusiya', in nature sin manusiya', nature niya atawa karna' sali' niya, أكثر شيء جدلا. Ha lawm Qur'an, mataud in lulugatan nila. Mataud. Oh, biya' ha manga manusiya'. Awn yadtu bang awn kaniya magbantug yadtu biya'. Awn cellphone ku ba'gu, awn auto ku ba'gu, awn bini-bini ku katan. Biya' sin manga Samal yaun. Bang magkalu. Hilaluk mu in kaldero pa lawm dagat. Bang magkataun kaymu biya' yadtu. Samal yadtu. Biya' yadtu. Hilaluk biya', nunu biya' may Malaysia hilaluk, aniya makagingi. Hilaluk biya', no. Na bang sa tuwan di' pa kutan, na titilu isab biya', biya' in manga Samal. Na asal yadtu, karna' sali' sin manusiya'. Amu pa katau biya' katu', langit iban sin lupa' yan, mag-discuss tumtum aku, ingatun niyu kunu. Pinakamalaggu' yan piyapanjari makhluk, in pitung lapis langit iban sin lupa'. Sa' naglugat sila yadtu, naglugat. In paglugat niya nagbantug, biya' min Samal yaun. Oh, kaniya makaginitu. Oh, something biya' yadtu siya. Kitaun natu' kunu, ha? Hambuuk dayn ha manga sabab kapag-mi'raj sin Nabi, simakat siya pataas yadtu. وهو أن الأرض اتأخرت على السماء. Sabunnal tuud in lupa', amu biya' katu' nagbantug. Nagbantug sa langit. Lupa'. Mamichara biya' yan. Jadi natu' ma-explain biya' yan lagbus sin lupa' mamichara. Lagbus sin simud niya biya' diin, magdugal siya biya' diin. Sa' nagkabayta' didtu ha lawm sin kitab. Nagbantug atawa kan nag-abbu in lupa' ha langit. Unu in piyag-abbu niya? فقالت الأرض أنا خير منك. Laung sin lupa' biya' ha langit, laung niya langit, labi aku marayaw dayn kaymu. Nagbantug siya. Labi aku marayaw dayn kaymu. Ini kaw makapaabihan sadja kaw yan. Something that. لأن الله تعالى زينني بالبلاد والبحار والأنهار والأشجار والجبال وغيرهما. In tanda' sin aku laung niya marayaw dayn kaymu, in lupa' hinangan sin Tuhan decoration. Pangari-ngari. Unu in pangari-ngari sin lupa' ini? Amu in biya' manga kabaybayan niya. Kita' niyu lingkat sin manga laung ta biya' manga Makati yaun, ha Global City yaun, ha Taguig yaun, di' manga amu ini. Yaun in manga building na ginisan warna' biya', iban sin ilaw niya. Niya tu pangari-ngari yadtu. Damikkiyan والبحار, amu in kalaud-lauran yan, piyapanjari sin Tuhan, mahinang yan decoration sin lupa'. Misan biya' diin lingkat niya, bang wayruun tubig niya, wayruun dagat niya, di' maitung mu tumalingkat. Awn siya lupa', awn bud, sa' awn didtu laud. Laud. والأنهار, damikkiyan in kasuba'-subaan. Laung sin lupa', awn kaymu suba', wayruun sa awn kaymu suba', iban sin dagat way. Sa' yari di' kaku'. Oh, yari. Mahinang yadtu decoration. Hikari nila tu lingkat, iban encourage, amu in ha tau. Sin pangatayan sin tau bang kakitaan. والأشجار, damikkiyan in manga kakahuy-kahuyan. Yaun in manga sagbut, in sumping-sumping biya' yan, in bungang kahuy, in katan yadtu. In yadtu decoration yadtu siya. Labi-labi na in manga kahuy biya' buhi'-buhian yaun, biya' gaddung-gaddungan da kuman. Hambuuk yadtu hikakuyag sin tau. Decoration siya. Na wat mu in manga sumping yaun, awn waktu gumuwa' sin sumping niya, ginisan warna'. Decoration yadtu. وغيرها, iban sin katan pa dugaing. Katan dugaing, biya' in manga lettuce hinang na biya' yaun, kita' niyu yan. In manga bud yan hinangun bin kuwan biya' dan, kung kitaun, maghinang biya' manga bridge yaun. In yadtu pangari-ngari yadtu sin dunya. Unu in sambag sin langit ha lupa', ha tatkala sa piyag-abbuhan sin biya'. وقالت السماء أنا خير منك. Uy, laung niya biya' katu' hundung kaw, malingkat marayaw aku dayn kaymu. Laung sin langit, jawab sin langit. Yan, malingkat marayaw aku dayn kaku', mas marayaw aku dayn kaymu. Unu isab in piyag-abbu sin langit? لأن الشمس والقمر والكواكب والأفلاك والبروج والعرش والكرسي والجنة فيها. Laung niya yari kaku' in kuwan na. Yari biyutang sin Tuhan kaku' in suga. Biya' sawa unu. Mahinang siya in ilaw sin katilingkal sin dunya. Damikkiyan in bulan, والقمر. Yari di' kaku' biyutang wala' duun kaymu biya' katu'. Para makaik na, anu na, awn suga mu, awn bulan mu, wayruun sa laung niya kaymu. والكواكب, iban sin manga planet yaun, manga kabituun biya' manga bituun dakula', manga planeta yaun. Decoration yaun. In tanda' nasabbut ha lawm sin Qur'an, ha Suratul Mulk. ولقد زينا السماء الدنيا. Laung niya sabunnal tuud piyangari-ngarihan namu' in langit dunya ini sin manga kabituunan. Ha? مصابيح. وجعلناها رجوما للشياطين. Hati niya piyapanjarihan namu' sila, yari biyutang na in manga bituun biya' sawa unu. Ubus in bituun yaun, awn hambuuk wisdom didtu, hipagtilu' yadtu ha manga saytan. Hipagtilu'. Makurente in saytan mugtibian. Sa' di' sa mapatay. Di'. والأفلاك, damikkiyan in aflak. Anu katu' in biya' manga dugaing na, kuwan, dugaing na manga planet yadtu. Bukun na biya' laung ta sa manga dunya, awn sa yadtu biya' manga, anu yadtu. Biya' manga Mars, biya' manga, anu yadtu, biya' Jupiter, katan yadtu. Oo, Venus, Mercury, katan yadtu. Tumiri, di' kaku', wayruun duun kaymu. والبروج, damikkiyan in buruj, biya' sa something biya' tuud isab siya. والعرش, especially in aras. Laung sin langit, wala' biyutang kaymu in aras. Hati in buruj, sambil katu' manga kuwan, da bang manga planet da dakula', da bang manga bituun dakula' da sa manga planet, ya. Na laung niya in aras tumtuma, in aras, in siya bang biya' katu' astana' sin Tuhan. Pinakamalaggu' dayn ha katan piyamanjari, wala' duun kaymu biyutang sa yari di' kaku'. Awa. Laung sin Tagalog, anong masabi mo? Anong masasabi mo? Ti piyagbantug yadtu sin langit ha lupa'. Sa' lupa' isab in nag-abbu muna. Ano? Oo, yan, betul. وقالت الأرض, namung na isab in lupa' nagbalik. Laung siya, فيها بيت يزور ويطوف به الأنبياء والمرسلين والأولياء والمرسلون والأولياء والمؤمنون عامة. Na laung niya, awn di kaku' laung niya Baytullah. Way laung niya duun kaymu Baytullah, kaku' awn laung sin lupa'. In Baytullah amu in biyutang duun ha Saudi Arabia, ha Makkah yaun. Amu yaun in pagtibawun sin katan manusiya' in makagaus, especially in kanabi-nabihan, amu in nakauna yadtu. Iban duun sila magtawap, magligut sila magkuliling. Didtu na di' kaku'. Iban sin katan laung niya amu in Muslimin, amu in makagaus sila biya' yan, sumampay madtu, malayu' in hula' biya' manga katu' Pilipinas ini. Laung niya ngari sila, awn kaymu Baytullah. Oh. Na simambag mu in langit isab. Laung niya, oh, awn Baytullah kaymu, awn di kaku' Baytul Ma'mur. In Baytul Ma'mur, ha waktu kapagmi'raj sin Nabi, kita' niya ha langit hikapitu. Di' Baytullah, in didtu Baytul Ma'mur. Pagtatawapan niya isab yadtu. In magtawap ha Baytul Ma'mur malaikat. In di ha baba' ini magtawap dayn ini manusiya' iban sin jin. Na laung niya bang, sawpama in piyag-ambu mu kaku' Baytullah, awn sa laung niya Baytul Ma'mur di kaku'. Yadtu nakabutang ha langit hikapitu. Sabab in pagmi'raj sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyagbak niya in Nabi Allah Ibrahim ha langit hikapitu, simasandig siya ha Baytul Ma'mur. Na in Baytul Ma'mur yaun bayta' sin manga sila, ha tarik sin Islam, asal sila sin Islam, nagtutungud siya iban sin Ka'bah di ha dunya. Bang sawpama awn hulugun mu didtu batu, diretso siya man pa Baytullah yaun. Baytullah. Hangkan in Baytullah, di' makajari untasun sin manuk-manuk biya' atawa plane. Subay kaw lumibut biya' yan. Sabab awn yadtu connection na harap pataas. Mag-connect siya iban sin Baytul Ma'mur. Sa' nakabutang siya ha langit hikapitu, bukun ha langit amu in first pa di pa dunya. Bang laung niya awn hulugun mu dayn ha Baytul Ma'mur, direct harapun pa Baytullah. Duun siya. Hangkan yaun, Amu yadtu in jawab sin langit ha lupa', pagga in lupa' nag-abbu, awn di kaku' Baytullah, awn kaymu. Na laung sin langit, laung niya, bang sawpama Baytullah in piyag-abbu mu, awn sa di kaku' Baytul Ma'mur. Awn. Na in Baytul Ma'mur yadtu, kiyabayta' sin ha lawm sin tarikh. Especially kitab Mi'raj. Tiyap-tiyap adlaw in maghadji didtu kaniya kapin malaikat. 70,000 malaikat magtawaf didtu, daily, adlaw-adlaw. Di' na tuud makabalik. In taud sin malaikat, di' na makabalik. Pagga di' katu', bang awn maghadji 6 milyun, madtu pa Saudi Arabia. In awn sin makajari pagtahun balik, magbalik, makajari. Amu in awn sin niya, misan bukun na wajib in paghadji na sunnat pa kuman. Hati niya makajari sa magbalik. In Baitul Ma'mur adlaw-adlaw, in magtawaf didtu, 7,000 malaikat. In 7,000 yadtu, bang bakas na nakatawaf, saka umul-umulan sampay pa adlaw kiyamat, di' na makatawaf magbalik. In tanda' sin taud sin malaikat. Na taymisan niyu kunu'. In di ha dunya, butang ta na more or less, awn waktu maghadji 6 million around the world yadtu. Ha lawm sin 206 adlaw, 12 months. Na in yadtu, times mu kunu' 70,000 times 360 days. Bang pila in taud niya? 70,000 times 360 days. 12 bulan. In tanda' manga malaikat. Ha lawm sin langit ha lupa', anu, pag-ambu kaw, awn Baytullah kaymu, awn sa' kāku' Baytul Ma'mur. In kaymu maghadji malaikat, in kaymu maghadji tau iban sin jin, iban sin manga kanabi-nabihan, di' kāku' malaikat in maghadji. Biya' katu' VIP da in manga kuwan mu. Oh. Na, last. Laung sin lupa' kaniya, laung sin lupa'. Laung sin langit, awn di kāku' Baytul Ma'mur, ubus awn pa isab yari pa di kāku' in surga'. In surga' wala' nakabutang ha lupa', yari ha langit. Sabab in surga' nakabutang siya, awn hambuuk riwayat, haliyu pa sin pitung lapis langit pataas. In surga'. Yadtu. Awn laung dayn ha manga bayta'. وقالت الأرض, laung sin lupa' kaniya last na, إن سيد المرسلين وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين وأفضل الموجودات عليه أكمل التحيات وتنبيا وأجرى شريعته علي. Na, last pagbantug sin lupa' unu. O, awn na kaymu laung niya, huun. Lamang kaw dayn kāku'. Na last ini laung niya. Bunnal tuud laung niya in panghu' sin katan kanabi-nabihan. Iban sin manga nabi nakauna dayn kaniya, yari duun ha lupa', bukun duun biyutang ha langit. Especially Nabi Muhammad, amuin panghu' sin kanabi-nabihan iban sin karasul-rasul, yari bihaun. Kāku' laung sin lupa'. Yari siya nagpasaplag sin agama amuin piyapasaplag niya di ha ginlupaan. Na awn laung na duun kaymu. Dayn ha sabab yadtu, wala' nakasambung in langit way. Wala' nakasambung. Sabab laung niya in katan kanabi-nabihan, especially, amuin panghu' sin katan kanabi-nabihan, iban sin karasul-rasulan, hi Muhammad, yari siya di ha lupa'. Wala' biyutang duun kaymu. Ubus di' sila nagpasaplag sin agama Islam. Di'. Bukun duun ha taas langit. Di' laung niya ginlupaan. Amu yadtu in piyagbantug, last piyagbantug sin lupa'. Na, ha waktu nasabbut niya yadtu, biya' katu', simusa in langit. Uy, hikajawab niya. Sa' wayruun na bangsa manusiya' atawa nabi, sarta' rasul, in nakabutang didtu ha taas, way. Sahingga subay na mapatay, pa makadtu pa taas in nyawa nila. Na amu yadtu laung sin lupa', na awn kaymu laung niya. Na, dayn ha sabab yadtu, andu' in langit simusa siya. Simusa in langit yan. Sampay nangayu' siya duwaa pa Tuhan, "O Tuhan ku, tabanga aku," laung niya. Piyag-ambu laung niya sin lupa' kāku', in manga kanabi-nabihan, iban karasul-rasulan, labi awla Nabi Muhammad, yadtu nakabutang didtu. Sampay laung niya nagpasaplag sin agama didtu ha lupa'. Andu' tabanga aku, laung niya hikajawab ku ha lupa'. Pero na daugun aku laung niya, ya Allah. Sa' pangayuun ku laung niya kaymu andu' daaka, pakapakariya. Amuin buhi' pa in Nabi Muhammad before siya mapatay, papakariya siya. Biya' katu' pa vacation na mari. Sa' biya' katu', tabanga aku laung niya, ya Allah, way na hikajawab ku, diyaw aku laung niya. Sa' bang laung niya makasakat mari, at least, biya' katu', makakuan aku, unu ba ini? Biya' katu', makajawab siya, biya' katu', katupanan niya, hati niya awn siya pagmalaki niya. Piyag-abut sin lupa'. In jungjungan na Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin pagda'wa niya, pagpasaplag sin agama Islam, piyagbantug yadtu sin lupa' ha langit. Sambil in langit wala' nakabichara, wala' nakajawab. Nasusa siya, ubus nangayu' siya duwaa pa Tuhan, "O Tuhan ku, pangayuun ku kaymu bang makajari in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yadtu pa ha dunya bihaun, andu' before sin kamatay niya, papakari siya pa taas sin langit." Amuna in approve-an sin Tuhan. Laung niya, bang biya' katu' approve. In piyangayu' ku mu, idihil ku kaymu. Amuna in hambuuk sabab hangkan in Nabi nakadtu siya pa taas. Nag-vacation, nag-tour. Sabab sin pangayu' sin langit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, imabut man amuin 27 kasubangan sin bulan Rajab. Amuin waktu na yadtu. Laung ta na bihaun awn na siya 1400 tahun labi. 1443 atawa 1442 bihaun. Hati niya awn na 1500 tahun suukan. Amuin nag-happen ini. Amuna in ka-order sin Tuhan. Hati niya in Nabi Muhammad harap papakadtun siya pa taas. Daakun siya madtu bang katu' mag-tour. Pasakatun. Unu in order sin Tuhan ha Jibril? Ya Jibril, bang katu', ha? Biya' ha dum na stop in kuwan, wahi. Wayruun wahi dumatung kaymu. Wayruun. Malakal maut, tumtuma laung niya, dum na ikaw kumawa' nyawa. Stop na. Biya' katu' nahinang biya' magbunu', awn biya' nahinang siya biya' ceasefire, peace talk siya. Ha dum yadtu. Dum 27 kasubangan sin bulan Rajab, amu in makusug riwayat. Sa' awn mamayta' laung niya biya' sa' bulan Rajab siya. Sa' in makusug didtu, arja atawa ar-rajih, laung sin bahasa Arab. 27 kasubangan. Na, ha dum yadtu in order sin Tuhan. In order sin Tuhan ha kuwan ha Jibril, kadtu kaw pa surga', dum ini. Kawaa madtu in Buraq. Ubus daha madtu kan Muhammad, dum ini. Malakal maut, dum ini ikaw kumawa' nyawa, ayaw. Sabab in malakal maut yan, dum adlaw magkaja nyawa yan. Taud sin manusiya' di ha dunya ini. Na laung niya, "Ayaw kaw kumawa' nyawa." Nakasubu in malakal maut sin Jibril, "Ya Allah, أجاءت القيامة, unu na, kiyamat na?" Laung niya, "Bukun, bukun pa kiyamat. Sa' ayaw na kaw kumawa' nyawa, malakal maut, ikaw sa' laung niya Jibril, damikkiyan, ayaw na kaw laung niya kuwan, bang katu' magtasbih, mag-unu katan, sa' kadtu kaw pa surga'. Awn didtu Buraq ha lawm sin surga' kawaa. Kaw hambuuk. Daha madtu kan Muhammad. Hi Muhammad, dum ini papakariun ku siya pa taas, invite ku siya pakariun pa taas. Guest ku siya, iban guest sin katan kamalaikatan, ha dum yadtu. Amuna in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miyadtu na in Jibril pa surga'. Pagkadtu niya pa lawm sin surga', awn didtu piyagbak niya ha lawm sin surga', Buraq. In taud sin Buraq ha lawm sin surga' hihukutan, 40,000, 40,000 in taud niya. Ubus in Buraq yadtu, siyusulatan di ha ini, ha tuktuk niya, katan niya yadtu, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Siyusulatan in tuktuk niya biya' yan. Pag'ubus awn didtu hambuuk Buraq nakabidda', taga asti. Taga asti sa di ha panuktukan ini. Nagtatangis. Iban sin bichara niya, nagsambatan siya laung niya biya' katu'. Pila ngaibu tahun na, ha? Bang biya' katu' amuin, kiyabutang mari pataas sin tuktuk ini, in ngan sin tau ini, Muhammad. Amuin last Rasul, iban kahinapusan Nabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus laung niya, biya' katu', biya' miss niya ba yaun? Nga. Timatasbih kami, mabaya' kami na kumita' amuin tau yaun. In katan natu' nagtangis. Amu in nakabidda' hambuuk didtu. Awn asti niya puti' di ha panuktukan. Pag'ubus nagtatangis siya. Na-miss sarahan, biya' katu', biya' luway namu' laung niya, biya' piyapanjari sin Tuhan. Ubus kaingatan namu' laung niya ini. Hi Muhammad ini, siya ini in kahinapusan Nabi iban Rasul. Biya' diin ba laung kakita' ku kaniya? Na siyuk sin Jibril magtuy. Na laung niya, unu in kabayaan mu? Andu', mabaya' aku na kumita' kaniya ini. Amuin Nabi akhirul zaman iban panghu' sin katan Nabi. Laung sin Jibril, dum ini dahun ta kumadtu kaniya. Hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, invite sin Tuhan ha dum ini, harap madtu pa aras. Diyaak aku sin Tuhan mari pa lawm sin surga', kumawa' aku hambuuk buraq, pagpanguraan niya. Amu in sakatan niya yadtu. Dayn ha Makkah harap madtu pa Baitul Maqdis. Duun in taman niya. Na, pagka kaw laung niya mabaya', na dahun ta kaw, ikaw laung niya in piyun ku dahun ku madtu. Amu in piyanguraan sin Nabi ha dum yadtu. In Makkah, in Makkatul Mukarramah, harap madtu pa Palestine, 4 adlaw siya panawun. Masa panaw biya' mag-unta' yan, ubus kaw humali, ubus bakat na siya kuwan. Biya' yan, bukun nagpanaw niya magsiki, bukun. Biya' yan layu' niya. Na amu yan in sakatan sin Nabi. In burrak yaun, in nakasakat kaniya nakauna Nabi Muhammad, amu in Nabi Ibrahim. Sa' wala' in Nabi Ibrahim nakaabut madtu pa taas, way. Piyaguraan niya. Sa' wala' siya nakaabut madtu pa aras, way. In Nabi Muhammad nakaabut siya harap madtu pa aras. In burrak yadtu, in sapat sin amu in tikang niya, describe siya ha lawm sin kitab Mi'raj. Amu in sapat sin tikang niya biya' yan, biya' kilat. Kita' mu kilat, biya' yan sadja yaun. Sapat niya. Ubus laung niya, in haba' sin tikang niya yadtu, diin na inabutan sin mata niya, hambuuk tikang niya. Na, biya' kita tau yan, layu' sin kaabutan ta, what more bang amu yadtu in kumita'. Sabi niya yadtu, binatang ha lawm surga' siya, bukun tau, bukun di ha dunya nakabutan. Na pag-ubus bang siya sumakat bud biya' yan, in Nabi Muhammad di' mabiyadtu di'. Biya' sin biya' kita mangura' kita bang sumakat bud, di ba, awn kita mahulug, in Nabi di'. Bang siya sumakat bud biya' yan, amu in siki niya ha baba' ini tumaas. Sa' in Nabi Muhammad biyadtu da sin parman niya, bukun siya magbiyadtu. Oh. Bang siya lumud dayn ha bud pa baba' isab biya' yan, humawa' isab in siki niya dayn ha unahan yadtu. So in Nabi di' siya magbiyadtu di'. Ha pananaman niya, biya' sa amu in biya' bantang da yaun. Ha kapantayan niya, biyadtu da siya. Biya' ha yan in burrak. Na in burrak yadtu, sakatan sin Nabi, dayn ha Makkah, harap madtu pa Baitul Maqdis. In iban sin Nabi simakat duwa malaikat. Simakat in Nabi pa taas sin taykud niya, in pakul niya dampal mari pa kuwan, pa tuu Jibril. In dampal pa lawa Mikail. Wala' nakaagad in malakal maut, way. Iban sin Israfil, way. Amura in duwa malaikat, tu sila tu nag-travel. Amu yadtu in hambuuk binatang kiyawa' sin Jibril ha lawm sin surga'. Pagngānan burrak, amu in kiyuraan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na, diyamat tu pa Nabi Muhammad. Amuna yadtu in kapag-journey niya, laung sin English. Amuna yadtu in kapag-travel niya dum yadtu. Harap madtu pa taas. So, hambuuk dayn ha manga sabab didtu. Pangayu' sin langit. Ha waktu in langit iban sin lupa' nag-discuss, nag-abbu sibu'-sibu'. Ha wayruun, pag-abut man tungud pa Nabi Muhammad, wayruun na kiyajawab sin langit. Biya' katu' diyaug siya. Amuna yadtu in kapangayu' niya sūd pa Tuhan. Ya Allah, dulan kāku'. Bang makajari, amu in buhi' pa in Nabi Muhammad, muna dayn ha kamatay niya, makari siya pa taas. Ha supaya sabi niya, awn hipagbalaki ku ha lupa' yaun. Sabab iyan aku sin lupa', wayruun dindi kāku'. Hambuuk katu' dayn ha manga sabab. Hangkan in mawdu' natu' adum ini, unu in sabab, mayta' in Nabi Muhammad, diyaak siya nag-Isra iban nag-Mi'raj. In duwa yadtu minor sabab yadtu, in duwa yadtu. In salaggu'-laggu' sabab, amuna in parkala' sambahayang. Amu ini in pangadjian natu' kunsum dum. Ha supaya kaingatan sin Muslim, bang biya' diin in halga' sin sambahayang. In halga' sin sambahayang yan, biya' pahil-pahil sin Muslim. Mas biya' niyating ta yaun, para laggu' sin parkala' yaun. Pila sadja in Muslim yan nangaku Muslim, sa' di' magsambahayang lima waktu. Kawakan natu' kawayan sin Muslim. Magsambahayang in ina', in ama' di'. Magsambahayang in ama', in ina' di'. Mahang ku makabak biya' terno yaun. Magsambahayang in ina' iban sin ama', in anak di'. Awn sabihan, anak in magsambahayang, in ina' iban sin ama' di'. Muslim yadtu. Padahal baytaan kita sin sara', di' kita kangānan Muslim sabunnal, bang kita di' magsambahayang lima waktu. In magsambahayang Jumaat-Jumaat, Muslim kaw, sa' wala' mu tuud piyabunnal in pagka-Muslim mu. Way. In magsambahayang subay sadja bulan Ramadan, damikkiyan. Muslim siya, sa' bukun siya Muslim tuud real. In Muslim sabunnal, tumtuma niyu, subay siya magsambahayang makalima. Ha lawm sin hangka adlaw iban hangka dum. Amu yadtu in Muslim bunnal. Na kunsum dum pangadjian natu', Unu in kalagguan sin sambahayang, mayta' yadtu? In sahadat, in pagjakat, in pagpuasa, in paghajji, piyardu sin Tuhan sa' nagsuluan sadja siya. Jibril, kadtu kaw baytai hi Muhammad. Wajib na in magjakat. Wajib na in magpuasa. Wajib in maghajji amu in awn alta' niya. Ha tatkala dimatung man pa sambahayang, wala' piyangandul. Sa' Nabi Muhammad piyakawa' mari pa dunya, nag-alup siya iban sin Tuhan, ampa tiyukbal kaniya. Yari. Yari in gifts ku kaymu. Salaggu'-laggu' gifts, hinangun mu ini iban sin ummat mu. Mura-murahan, amu yadtu in pangadjian natu' adum ini, hambuuk dayn ha manga sabab, amu in nasabbut ku hinduun, duwa yadtu. In yadtu bukun pa tuud biya' sabab dakula', minor sadja yadtu. Sumagawa', hibutang ta sadja, supaya isab kaingatan ta. Hambuuk yadtu dayn ha manga reason atawa sabab, hangkan in Nabi naraak siya nag-Isra iban sin nag-Mi'raj. Sabab sin amin nag-happen kaniya, amin pagngānan Amul Hazan, amin tahun kasusahan nakalandu' Nabi Muhammad. Amin tahun kawapat, kamatay sin amaun niya hi Abu Talib, iban kawapat sin asawa niya Khadijah bintu Khuwailid. In hikaduwa sabab, amuin sabab sin paglugat, pag-abbu sin langit iban sin lupa'. Nahinang yadtu sabab hangkan in Nabi Muhammad piyakawa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, itukbal namu' in pagsarang-sukul iban salam duwaa pa katan amu in di' mu katiranan ini, di' na matay mangud na Muslimin, pa kahuyu-kahuyu na sin dunya, pa guwa' sin Pilipinas, labi awla in manga sila amin panubu' Jakaria, pangayuun namu' kaniyu, mag-like kamu, mag-share kamu, sarta' mag-subscribe kamu ha YouTube channel namu' ini, iban sin amu in Tausug Authentic Recipe. Mura-murahan wa ba'd. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.